Hello, luite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Korean thriller movie 2020 kum a kirelease Everyone Is There kiti chu ana sei kit tau hite. Lisa kitinu hi kum 16 bou lhing, nungah chapang jachat setah khat chu ahi. A film kipat a chun gamlah langa kona Lisa kitinu sangkhol tal dehduh le atahsa chunga kisuhkhahna maha neipuma ahung lheisuh chu muthei in ana um tai. Amanu ahung jamna ahetman lou kah chun kalbi stair kisem chu akilhoh lhah in, anoi langa chun ana kilih lha tan. Hichea chun amanu hin athanei khamkham in, "Neikithopiuvin," atin ana thimil tan ahi. Abanseh a Lisa hospital sunga aum chu muthei in aumin, chukit jongle light nisa vah ho a kona chun akisuhkhahna jong chu hetthei in aum kit tai. Aumdan chu vangphatcha khat a gamlah lang hin jotpa koiham khat in Lisa ana mu jeh a hospital a chu ana thahlut hidan ahi. Pam langa chun police nin hiche case chungchang hi ana kihoulim lhonin, hiche thilsoh masanga Lisa min a engbol bully abolna report dungjuiyin tu chunga jong hi akaibompi numei hon bully abol a engbol uve ti chu ana gingmo lhon tai. Achuti vangin police tenin asunglut lhon masanga Lisa koma hiche thilsoh chungchang ho hi adoh lhon angai tan ahi. Police tenin Lisa a inkote chu kihoupi ding ati lhon tan ahile, anu chu kum ijat ham khat masangin ahinkho ana bei tan. Apa chu mun chom a ana um tai. Apa hin Lisa dingin ima ana gelkhoh pon, thi jongle khoh asah lou ding ahi. Lisan kho ahin hetna chun, head detective Mister Kim kitipa akoma ahungin ama chungchang chu ana kiphong tan. Hichea thudoh tampi aneina a chun atahsa chunga natna adoulal chule janlhah a thilsoh chungchang ho chu ana dong tai. Officer pan thudoh aneina sungsen Lisa chu thipchan in ana um tan. Hichea chun a inuva lekha hil jinu Missus Lee kitinu chu ahungin officer pa koma, "Chapangnu hi chomkhat beh kicholsah in," atin officer pa chu ana soldoh tan ahi. Lee kitinu umchan a kona chun Lisa a engbol ho loi aseidoh sah nompoi ti chu kichen tah in hetthei in aum tan. Chujou chun Detective Kim in kotkom langa nupi naolhang thum adin chu amun, aumdan chu amaho loi hi Lisa engbol dinga aginmo numei chapang ho anu u chu hidan ahi. Officer Kim in amaho thum amu a kona chun Lisa thudih jouse seidoh sahna lou dinga ageh a hung u ahi ti ahin hetdoh phat in, victim akisukha nu dan dungjuiya nakimupi theilou dingu ahi, potdoh kom uvin tin ana soldoh tan ahile, nupi naolhang khat in ahin donbut in, "Kachateuvin thilse thilphalou tampi bol jongle, kajiteu sumchoi thanei ahi jeh uvin, kahuhdoh thotho dingu ahi," ati tai. "Nachateuvin nungah chapang Lisa kitinu molchung langa kimupi dinga ana kou u ahi," tin Officer Kim in ana donbut tan ahi. Hichea chun nupi naolhang khat in khohsah lou tah chun, "Kihuilhah a che meimei u ahi bouve," tia ahin sei, ahung kihousang nauva chun, Lisan, "Nabon uvin potdoh gam uvin, chomkhat kichol inge," tin ahin soldoh tauve. Hiche thilsoh jouva chun Miss Lee le school uva principal pa chu akimuto lhon tan. Amani jong hin Lisa min a engbol in bully abol uve ti chu kichen tah in ana he lhon tai. Principal pan a school minset ding anop lou jeh in Lisa hung damdoh tengle school chom a transfer bolpeh in tin ana sei tan ahi. Principal pa lunggel chu Lisa ahung damdoh tengle a corruption ho selna dinga Lisa akhohsah dan le aboipi dan a um ding ti chu ahitai. Hapta ijat ham khat jouva chun Lisa jong adamdom in ana vahle le thei tan ahi. Achesa hapta hoa chu officer pan thilsoh chungchang Lisa avel vel a ana doh vanga chun Lisa in athudoh ho chu khatcha ana donbut poi. Hiche case evidence akichih lou jeh chun counselling guidance teacher ho khat ana pedoh tauve. Hiti ahi phat chun mi engbol ho loi tuchung hin jong ana huhdoh kit tauvin ahi. Jan khat Lisa akigelse in bol lou ding khat chu bol ding ati tan ahile, hiche pettah chun a room sunga counselling guidance teacher Miss Somi kitinu chu ahung lut tan ahi. Miss Somi kitinun Lisa ho tobang mi ijat ham khat ana tohkhah ahitan. Hichea chu amanun lunggel phalou agel nauva kona akithopi a ana kaidoh ji chu ahitai. Somi hi guidance teacher dang toh akibang pon, ajeh chu amanu jong min ana engbol kha ahitan. Hichea kona chu athohhah dan ho jouse ana het ahi. Amanu hin a engbol ho chunga aphulahna thei dinga chun a student ho ana kithopi ji tan. Hiti ahi jeh chun Lisa akisuhkhahna jong ana gelkhoh behseh poi. Hiche sanga a-engbol neo nikho geldoh dinga chun aseitan ahile, Lisa ahung kaplha tan ahi. Hichea Lisa ahung thip jouva chun Miss Somi in akoma, hilai muna kahung kile kit tokah in ima tilouvin phaten ana um in tin ana seitai. Hospital a kona Lisa discharge ahi ding ni a chun mi noise bully bol ho lah a lamkai u Ne Yun kitinu Lisa kimupin ahung tan ahi. Lisa uniform lui aset phat na chun athah khat ahin choipeh in, Lisa ana thadit chat vang uva chun Ne Yun kitinu hin ana khohsah pon. Alunggel a chun thi joh le pha ding ahi atitai. Chomkhat jouva Ne Yun kitinun hilai mun adalhah a kona chun Lisa koma, police ho a konin kidalsen tin ana gih tan ahi. Ne Yun kitinu apotdoh jouva chun Miss Somi ahung lut tan. Athusei ho jouse ajah jeh in, a-in langa Lisa chu ahin puiyin akoma ana umsah tai. Hiche jouva chun Lisan anu athi masanga ana umna ji in vel ho a chun ahungin, hilai muna chun phat chesa ho ana geldoh tan ahi. Chupet tah chun Lisa avel a hung ho khat ahet khah toh akilo jeh in anung chu ahin dalin ahin jui tan ahile, kuidang hilouvin apenkoppi Jenny kitinu chu ana hitai. Hichea Lisan Jenny koma thah um bom thah kisuhto reunite bol ding ati vanga chun athusei chu Jenny in ana jah nom pon, donlouva chun hilai mun chu ana dalha tan ahi. Hichea kona ihet theiu chu ahile, Lisa anu le apa kikah a kilungnop motona aum jeh a chu ana kikhen hun ahitan. Akikhen hun jouva Lisa le Jenny apan ipi lo a ipi bol ding ham ti ana hepoi. Phat ache dungjui Lisa anu dinmun sum le pai ahung hah phat chun Lisa apa koma adalhan Jenny chu anu koma ana um tai. Hiche jouva kipat a chun amani ucha akinung mukhah kit lhon tapoi. Alangkhat a apan akoma Lisa um chu boina khat akidalhah peh tobang a chun ana gel tan ahi. Ajing nikhon Somi in Jenny chu convenience store khat a ahin jui lut in, hilai mun a chun Jenny in athimin thil ana kiguh tan ahi. Chujouva pam langa Somi in akihoulimpi na a chun, nanaonu min a-engbol in athat dih dih uve tia asei vang a chun, athusei chu nahsah louvin hilai mun chu dalhah ding ati tan ahile, Somi in, nanaonu kithopin sum napeh nge ati a chun, Jenny in jong athusei chu ahung nom tan ahi. Jan a chun amaho thum jong Somi in a chun ana kisuto tauve. Plan kigong ho achaina ahung lhun tokah a ithum uva hilai muna i um bom ding u ahi tia Somi in ahin sei a chun, Jenny lunglam tah ahilou vangin athusei chu Jenny ana nom tai. Lisa engbol ho chunga phalahna thei dinga, Jenny chu Lisa tobanga kisem ding, school a che ding ahi. Jenny in kum khat masanga school kai ana ngah phat chun, school le kai ding ti chu amanun agel thei pon. Hiche thu ahin sei amanun ajah chun houpi thei ahi tapon, alunghang lheh jing tan ahi. Chomkhat jou group chat khat na video hung kithot, Jenny in avet a chun, anaonu Lisa ki-engbolna video chu ahitai. Video a chun Lisa adai chavei uvin asangkhol ho jong ana bokeh peh tauve. Tol a jong ana sonlhu uvin, Lisa chu ana nuisat uvin ana engbol tauvin ahi. Chubou hilou, Lisa chunga chun khut alha uvin akeng ho uva chun Lisa ana peh tauve. Hiche video Jenny in amu a kona chun alunghang behseh jengin, insung langa chun ahung lut kit in anaonu Lisa koma, nang hi mi meiseng thaneilou nahi bouve tin video chu avetsah tan ahile, hiche video Lisa in amu a kona chun, a-engbol nilhah u chu ageldoh in akichan, ati akithing liu tan ahi. Apenkoppi nu min hitia asuhgenthei, a-engbol dan ho amu a chun, Jenny in apuna valin, Miss Somi koma, hiche holoi chu hoilai kakimupi thei ding ham tin, nui kidang tah, ajah chom beh khat a chun ahung nui tan ahi. Ajing nikho school a Jenny Lisa dan a akisem a agachena a chun, a classmate hovin aumchan kikhel dan themkhat chu ana he uvin, ahivangin aumchan a ipi kikhel ham ti chu classroom sunga bully, mi engbol holoi ahung lut tokah uva chun koiman ana he naipoi. Mi noisenu Ne Yun classroom sunga ahung lut a chun Jenny a table chunga chun ana touvin, amasa a thilsoh jouva school ahung thah kai kit jeh a chun vetnom na um val, na cute val e ana ti tai. Ne Yun kitinu ahung nui a kona chun anaonu engbolna video kap chu ama ahi e ti chu ahin he tan. Chukit jongle amanu jeh a hi anaonu mi jouse tobangin anoise ahi ti chu ahin hedoh tai. Mi noisenu umchan ahung val cheh cheh phat chun Jenny ahung lunghangin akhut a chun khatvei abeng tan ahile, bang le tolsena a chun ana kinei tan ahi. Naeyeon kitinu asambu cheng a chun amanin achunga chun atou tan, noi kit in tin ana sei tan ahi. Chujouva alol amehpeh video akap a chun alangkhat a Naeyeon in ahin kilhonpi aloiho chu akichauvin ana kinungkhin uvin ima ana bol ngam tapouve. Abana Miss Lee kitinu classroom sunga ahung lutna chun Jenny in Naeyeon a engbol chu ana ngah bep tai. Hichea amani kihoupi dinga Miss Lee in private room khat a ahin puilut lhon a chun Jenny vang oja ho thusei ngai chi ahipoi. Amani bou room sunga aum lhon a chun Jenny in pen khat ana la in Miss Lee chu sut ding ati tan ahile Miss Lee akicha valval tai. Hichun Jenny in Miss Lee koma, miphalou ho chunga nalang nei in, Lisa a dingin imacha nagel khoh pon, nakhohsah poi ati tan ahi. School akikhen jou uva Jenny in ahung kile a chun Naeyeon a engbolna video chu Lisa avetsah tan ahile, kinah akibou ti ho ana pom lou jeh in, ana engbolnu aki engbolna video avet vang a chun kipa ding ham, lunghan ding ham ana hethei tapoi. Anaonu Lisa in khonung le boina ahin to thei jeh in, hiti ho tobang avela abolna lou dingin Miss So Min Jenny chu ana phoh tai. Alangkhat a Jenny in Miss Lee pen a asut gotna thilsoh chu Miss So Min kitinu hin ana hepha poi. Ajing nikho chu amani ucha birthday ana hitan, hichea chun cake khat ana kilah bom lhonin, hiche nikho chu amani a dinga ahinkho lhon a birthday aman masat penna lhon, aumbomna lhon nikho chu ahitai. Lisa in Jenny koma ahinkho man ahahsat dan le agenthei dan ho, apa lungsetna khatvei cha jong ahetphah lou thu ho chu asei tan ahile, Jenny in jong ahin donbut in, kei jong henu koma kaum a sum le pai ahahsat, akigenthei jeh in, nang hinkho man dan toh kei hinkho man akikhehna khatcha aumpoi tin ahin sei tan ahi. Ajing nikho jingkah a Jenny a imut nalai jeh a chun, form a Lisa akivondoh in school a ana che tai. Lisa lunggel chu ahile, Naeyeon khatvei aki engbol phatna chu achunga hung gilou kit taponte ti tahsanna anei ahi. School a chun Naeyeon anun principal pa chu ahung kimupi tan. Lisa in achanu chunga aphu ahin lakha dem ti kichatna anei jeh in, principal pa koma chun akinna thei chan in Lisa hi school choma transfer bol dinga chun ahung sei tai. Corruption principal pan Naeyeon anu koma, olmo hih in, keihon aphat phat nan bol nauvinge tia ahin sei. Akihoulimna jouseu kotna kona chun Lisa in ana ja tai. Hiche thu Lisa in ajahdoh a chun alungnom mon, lhisoh puma chun bathroom langa ahung tan ahile, Naeyeon kitinu chu ana hetkha tan ahi. Lisa bathroom sunga alut kot akikil dan masanga chun, Naeyeon kitinun achunga pholah ding lung ana gel laitah ahijeh in, bucket dimset khat in Lisa chu twi ahung thedan tai. Lhop dehdoh a chun Lisa in langa ahung kile tan, alalval jeh a chun tola ana lhu tan ahile, Miss So Min ana kithopi in, alangkhat langa chun thil umdan ho aunu Jenny in amu a chun amai asan in alunghang lheh jeng tan ahi. Apetpet in Jenny in Naeyeon phone abol in, Lisa navoh nau video internet a kathethang ding nadeilouva ahile, molchung langa hungin tia akou a chun, Naeyeon kitinun aphatlou mi a engbolna video ho internet a kithethang ding adeilou jeh in, molchung langa chun ahung tai. Hilai muna ahetlou kah chun Jenny in moltum khat a alu chu ahin jeppeh tan ahile, amanu jong alhun ana thimil tan ahi. Naeyeon ahung khahdoh a chun akhut le keng ana kikan in amu jong tehma ana kibeh tai. Hichea chun amu a kibeh chu Jenny in alahdoh peh in, namphu a chun twi dimset bottle khat Naeyeon chu ana donsah tan ahi. Jenny in bottle khat ahin ladoh kit in tuchung vang hi acid ahitai. Acid chu Naeyeon avel lah a alhai tan ahile, Naeyeon akicha val jengin ana kap tan ahi. Naeyeon akah Jenny in amu a chun ana nuisat tai. Jenny in acid chu Naeyeon amai vel kom lah chun ana lhai in, nathat ponge ti thu vang hi Naeyeon koma chun ana kihatsel tan ahi. Chupet na chun Naeyeon hahsatah chun ana hai hamham in, athoh lal val jeh a chun amanu jong ana kap tan ahi. Hichun Jenny in akeng kikanna chu ahin lhappeh in, nahin nom ahile jam in ati tai. Naeyeon jong ahung kithoudoh in, ahung jam tan ahile, hilai muna kona chomkhat ahung jam jou a chun ana kisep lhu in ana lhu tan ahi. Hiche pettah chun Lisa hilai mun chu ahung lhungin, midang jong hitia avela akisuhkhah kitna lou dinga chun akihenna ho chu ana lhaplhah peh tan. Chomkhat jouva chun Miss Somi kitinu jong hilai mun ahung lhuna thil umdan ho amu a chun kidang asah lheh jeng tan ahi. Asei kalval le a temple kalval a ana chalo phat na chun Somin Jenny chu ana phoh tan. Neyon dingin ambulance jong ana kou tauve. Abana police hon Jenny interrogation ana bol uvin, victim nu toh aumbom evidence amu lou jeh uva chun aginmo bouseh u ahi. Interrogation abolnauva Somi ahung lutnin police ho koma tuhin Jenny neilhahdoh peh kom uvin tin ahung seitan ahileh police hon Neyon in kho ahin het tokah a hilai muna um ding ahi ahin ti tauve. Pam langa ahung potdoh hun a chun Jenny in Somi koma, kathilbol jouse chunga chun kakisih poi, chance kamu kit ahileh avela kabol kit ding ahi tia ahin sei. Somi in ajah a chun atha ase in, Jenny chu adalhan in langa ana kile tai. Chomkhat jouva Neyon anu hospital a chun ahungin Jenny chu Lisa aminin ahin kou tan, bolchah ding ati tan ahileh Jenny in Neyon anu chu ana nuisat in ana house tan. Kathilbol ho jouse chu kalethuhna ahi bouve. Nang jong nachanu tobangin nuiyin tin Neyon nu koma chun ana seitan ahi. Hichea kona chun officer hon mi engbol chu amanu ahi ti ahin het phat uva chun, Detective Kim in Jenny chu Lisa minin ahin kou tan ahileh, Jenny in ahin nuisat in, Lisa tia nahol nakounu chu ina aume tin ahin seipeh tai. Chomkhat jouva Detective Kim le aloipa in lang kile dinga tia gari ahin tolna a chun, athilto Jenny kitinu chungchang ho chu alungthima akilanglang jengin ana mang thei tapoi. Hospital a aumkhom uva kona chu ahin dan ho kikhel ana het ahitai. Hiti ahijeh chun, alim kibahpi khat um maithei ahi ti aginmo jeh in aumnau in langa chun ahung tauvin ahileh, in a chun koima ana umpoi. Chupet tah chun Neyon kitinun kho ahetai tin hospital langa kona chun Detective Kim chu phone ahin bol tauve. Hichea chun Neyon in aki-engbolna muna thilsoh ho thu tobang chule amanu ana engbolnu chungchang ho tobang thu ajah jah chu akama ana seitan ahi. Phat chesa thilsoh chu ahung kimun, molchung langa Neyon tola akijam a chun akoma mi khat bou ana ume. Hichea kona ihet thei ding khat na chu ahileh, Somi, Lisa, Jenny kiti ho loi hi mi chom chom ahipon, mihing khat tahsa khat ahiuve. Tuchana Lisa mi chom toh kihou tobanga ana umji ho chu achanga kihou ahitan, chukit jongle amanu hin apenkoppi ucha numei ana neipoi. Midang hon Lisa a-engbol uva agenthei bol uva kona chu amanu hin akoma avesui ding khat ana ngaichat lheh chu ahitai. Hiche hoa kona amanu akithopi ding le avesui ding angaichat val phatna chu alungthima hi mihing chom tahsa chom tobanga amanu lunggel bouseh a chu Somi le Jenny kitinu akoma ana um ahi. Somi kitinu hi guidance officer khat ahin, achuti vanga chun Lisa toh amanu hi itin jong hospital sunga akimuto kha hunpoi. Lisa achanga aum tengle alhamon ding akithopi dinga Somi kitinu personality ana dei jeh a chu alunggel alungthima akoma umji ho lah a chu khatna ana sem ahitai. Lisa chungchanga ipi aboi um ham ti kona ahin hetdoh phat uva chun therapy ana bolpeh uvin, school kai jong ana ngatan, mental health lang joh ana boipi tan ahi. Abansin a chun Lisa therapist khat toh phat chesa achunga thil lhung ho thu chu akihoulim lhonin, ihet thei ding khat na chu ahileh, Lisa achunga thil ana lhung mental health hoa kona chu amanu hi lolhing tah a ana damdoh ahitai. Lastsin a chun guidance officer Somi mihing tahtah nu chun Lisa airport na ahung thah tai. Lisa in hinkho thah khat man ding ati phatna chu hilai mun dalha a gamchom ana jot ahi. Hiche film thusim iseinauva twist le climax hi ahet hah lheh jengin, ihetna thei dinguva chun avelin ana sei kit u hite. Nungah chapang kum 16 bou lhing achanga ahung chen tengle thil ajat jat ahin ngaichat ding ahin, alhangpia ihet dingu chu ahileh nu le pa ngailutna ahi. Lisa hi nu le pa chule inko aneilou jeh a chu ama hin akithopi ding le angailu ding mi angaichat mama ahi. Hiti ahijeh a chu amanu hin avesui, angailu ding le akithopi ding ana ngaichat val jeh a, Jenny le Somi a inko tobanga chu alunggel a ana kikoi, ana kikhum chu ahitai. Point choma ihet thei ding khat kit u chu ahile, thil igon uva iboldoh ilolhin jou lou teng u, eima le eima kitilkhou a hung kilolhing ho tobanga chu Lisa jong hin hiche thusim a hi a-engbol ho chunga aphu ana lah jou ahi. Hitichun tunia Korean thriller movie Everyone Is There kiti thusim iseinau chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethemto, ana kingaidamto cheh u hitin. Hitiho tobang thusim ingainom uva ahile, subscribe bol lou lou hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol u hite. Chujongle video hung ki upload ho hype bol ding ana heipang pou hite. Abana thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah a nangai ahile jingkah pha, sun a nangai ahile sun pha, jan a nangai ahile mang pha.